değerli Erzurumlular, sizinle görüşmek, konuşmak tabii ki her yazan insana bahtiyarlık verir. Ben de bu bahtiyarlığı yaşadığımı belirterek konuşmama başlamak istiyorum. Kısa olarak kendimden bahsedeceğim. Ondan sonra da konuşmama geçeceğim. Ahmet Uçar, Mersin doğumlu, Konya Selçuk tarih mezunu, master ve doktorasını misyonerlik konusunda yazmış. 2000 yılında Türkiye Yazarlar Birliği tarafından Güney Afrika'da Osmanlılar kitabıyla yılın yazarı ödülünü almış bir tarihçidir. Kendisi şu anda İstanbul'da bir eğitim kurumunda öğretmenlik yapıyor, yazmaya da devam ediyor. Daha çok çalışma alanı Tanzimat sonrası Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi. Ama Başbakanlık Osmanlı arşivindeki çalışmalarım daha çok Sultan II. Abdülhamit üzerine yoğunlaşmış durumda. Sultan II. Abdülhamit nasıl bir insandı? Hangi şartlarda başa geçti? İslam dünyası ile münasebetleri nasıldı? Bu konuşmamda onlarla ilgili konuşacağım. Konuşmamı bitirdikten sonra belki bir iki zamanımız olursa soru da alabilirim. Konuşmamdan sonra kitaplarımı Çamlıca Yayınları'nda da imzalayacağım. Değerli arkadaşlar, Sultan II. Abdülhamit çok zor şartlarda başa geçmiş ya da başa geçirilmeye mecbur olmuş. Onu başa geçirenler tarafından mecbur olunmuş bir sultan. Biliyorsunuz amcası iki elini keserek intihar etti denilmiş. Tabi insanın bir elini kesince öbürünü kesmesi mümkün değil. Tartışmalı bir şekilde Sultan Abdülaziz öldürülmüş, şehit edilmiş diyorum ben. Onun ardından da Sultan Murat kısa bir dönem tahta geçirilmiş. Onun da sıkıntıları olduğu için Sultan II. Abdülhamit Han bazı kendisine koşulan şartları kabul ederek hükümdar olmuştur. Sultan II. Abdülhamit bütün onun hayatını yazan tarihçilerin de isabetle belirttiği gibi çok zeki, akıllı bir insandı. Onun için kendisine şart koşanları daha sonra etkisiz hale getirecek bir takım maddeleri kanunu esasiye, anayasaya yerleştirmiş, zamanla kendini başa geçirenleri etkisiz hale getirmiştir. Ama biraz tedirgindi. Onu kuşkucu diye anlatıyorlar. Tabi amcası şehit edilmiş, kardeşi tahttan uzaklaştırılmış. Öyle bir insanın kuşkucu olması normaldir. Bir başka özelliği de gördüğü insanı hiç unutmamasıdır. Yıllar sonra kendini tahttan indirmek için huzuruna gelen Emanuel Karasu'ya "Seni hiç unutmadım" demiştir. "Senin kim olduğumu biliyorum" demiştir. Yani birçok tarihçi Sultan II. Abdülhamid'in özellikle insanların çehresini hiç unutmadığına şehadet eder.
Hatta benim arşivde gördüğüm bir belgeye göre bir üsteğmen amiral kıyafeti giyip Cuma selamlığına katılır. Sultan hemen ona der ki sen amiral değilsin, gel bakalım der, çık oradan der. Çok dikkatli bir insandı. Ama biraz yalnız bir insandı. Dönemin uleması dahil onu anlamamışlardır. Halbuki o eğitime ve İslam'a çok değer vermişti. Hep Bernard Lewis dahil birçok tarihçi onun kendini tahttan indirenleri yetiştirdiğini, modern Türkiye'yi kuranları yetiştirdiğini isabetle söylerler. Sultan II. Abdülhamit yönetimde sükuneti, hakimiyeti biraz geç sağlayabilmiştir. Gerçi dedelerinden II. Mahmud neredeyse 20 küsür sene beklemiş sükuneti sağlayabilmek için. Ama Sultan Abdülhamit Han merhum aşağı yukarı 9 sene sonra tam olarak tahta oturabilmiş. 1885'li yıllara işaret eder tarihçiler. Ondan sonra da kendi politikalarını yavaş yavaş devlete bir politik metot, yöntem olarak kabul ettirmeye başlamış. Aşağı yukarı Sultan'ın ilk 9 senesi onun tam hakim olamadığı dönem olarak bilinir. Sultan ne yaptı? Sultan Abdülhamid'in yaptıklarını kısa, ana özle söyleyecek olursak. 1. İstanbul'u, İslam dünyasının sadece dini merkezi değil, siyasi merkezi haline getirmiştir. Öyle ki Orta Asya'dan hacılar, Uzak Doğu'dan gelen hacılar İstanbul'a uğramadan, halifeye selam vermeden haçlarının kabul olmayacağına inanırlardı. Afrika çöllerindeki bir Arap, bir Berberi, Hindistan'daki bir Hintli onun selam-ı şahanesi ile harekete geçecek konuma gelecekti. Sultan İslam dünyasındaki eğitim faaliyetlerine çok önem vermiştir. Şimdi hep söylenir, bazı insanlar çok söyler, işte yurt dışı eğitimleri biz başlattık falan diye. Halbuki yurt dışı eğitimleri başlatan insan Sultan II. Abdülhamit'tir. Bir sayalım. Ben Güney Afrika'yı çalıştım, gittim de. Güney Afrika'da Cape Town'da mektep açmış Sultan II. Abdülhamit. Cape Town'da. Hem kız hem erkek mektebi açmış. O mektebin tüm masrafları, hoca maaşı dahil İstanbul'dan Marif Nezaretinden gönderilirdi. Yani bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gönderilirdi. Kimberley'de mektep açmış. Johannesburg'da mektep açmış. Biraz daha Hindistan tarafına gidelim. Singapur'da mektep açmış. Colombo'da mektep açmış. Bangkok'ta mektep açmış. Pekin'de 2 tane mektep açmış. Bunları artık biliyoruz. Ve tüm masrafları da Osmanlı Marif Nezareti tarafından gönderiliyor. Güney Afrika'daki Müslümanlar İngilizce, Malayca ve yerli dillerin karışımı bir dille konuşurlar. Onlara Afrikaans dili deniliyor. Afrikaans dili konuşma dili olarak vardı. Osmanlı'nın Sultan Abdülaziz döneminde oraya gönderdiği Ebu Bekir Efendi, ki ben onun kitabını da yazdım, o dilde ilk kitabı yazan insandır. Arap alfabesiyle Afrikaans, ilk Afrikaans kitabı o yazmıştır. Hollanda'da Leyden'de doktora tezi olarak o kitabın dili incelendi. O kitabı kim bastı?
Sultan II. Abdülhamit bastırdı. Osmanlı Marif Nezareti bastı. Matbu kitaptır ama girişi Osmanlıca, diğer bölümü Afrikans'tır. Ve Türkiye'de 2-3 tane kalmıştır. Biri de benim kütüphanemde şu anda. Ben onun oradaki torunlarını gittim gördüm, Ebu Bekir Efendi'nin. Evlerinde Türk bayrağı taşıyorlar. Ve Ebu Bekir Efendi Erzurum'dan gitti, biliyor musunuz, Güney Afrika'ya? Nereden gitti? Erzurum'dan. Ebu Bekir Efendi'nin damadı Erzurumlu. Damadı Erzurumlu. Bir meşhur hocası var Erzurum'un. Çok meşhurdur. Diyanet İşleri Başkanlığı yapmıştır. Ömer Nasuh'u Bilme. Ömer Nasuh'u Bilme'nin ilk hocası ve öz amcası Ebu Bekir Efendi'nin damadıdır. Bugün güzel Kur'an-ı Kerim'imizi güzel okuyan hafızlar Güney Afrika'da çıkıyor. Ben Güney Afrika'ya gittiğimde insanlar doğru düzgün ayet-i kerimeyi okuyamıyor. Şekerim olduğu için ara sıra su içeceğim. Şimdi adam düzgün okuyamıyor. Dedim, bu hafızlar nereden çıktı acaba? Dediler ki o hafızlar Abdurrezzak İlmi Efendi'nin talebeleridir. Abdurrezzak İlmi Efendi, yani Erzurumlu Abdurrezzak İlmi Efendi'nin talebeleri bugün orada yetişmişler. Güzel Kur'an-ı Kerim'imizi güzel okuma yarışmalarında birinci oluyorlar. Abdurrezzak İlmi Efendi, ki kendisi Ömer Nasuh'u Bilmen Hoca'nın öz amcası, onun hakkında da bir şey söyleyeceğim. Kabri burada ama henüz bilinmiyor. Kimdir Abdurrezzak İlmi Efendi? Maaşlı olarak Osmanlı'da maaş alan Erzurum'daki seyitlerin başkanıdır. Yani Allah Resulü'nün torunlarındandır. Onun için Erzurum benim çalışmalarımda özel bir yer tutar. Ama bir şeye takıldım. Ebu Bekir Efendi'nin torunlarından birisi Hindistan'da kraliçe olmuş. Bir prensliğin kraliçesi olmuş. Sonra buraya gelmiş. Tabi İslam'ı tam bilmiyor. Başı açık olduğu için burada kovmuşlar onu o yıllarda. Çok tabi biraz trajikomik olmuş. Ondan sonra bir daha Erzurum'a gelemedik diyor. Şimdi onlar Güney Afrika'da bir otobüs almışlar, Ebu Bekir Efendi'nin torunları. Türkiye'ye, Erzurum'a gelmek için otobüs. Otobüsten Afrika'dan gelinir mi? Tabii gelemedikleri için otobüs orada çürümüş. O otobüsün bana resmini gösterdiler. Resmini çekmişler. Tabii kalmamış kendisi. Türkiye'ye gelmişler. Tam akrabalarını aramak için 80 ihtilali olmuş, bulamamışlar. Bazı akrabaları da acaba bizden mal ister mi diye hiç kendilerini belli etmemişler. Çok hüzünlü bir hikaye, Ebu Bekir Efendi'nin hikayesi. Arkadaşlar, bir medrese talebesi Batumlu Hacı Muhammed Ali dünyadaki tüm Müslümanları geziyor, onlara Sultan II. Abdülhamid'i, hilafeti ve halifeyi anlatıyor. Bir gün yolu Pekin'e düşüyor, Çin'e. Çin'in en büyük camisinin imamına varıyor. Diyor ki, sen halifeyi tanır mısın? Tanırım ama bir münasebetim yok diyor. Ben diyor, senin ağzından halifeye bir mektup yazacağım. Onu da kendim götüreceğim İstanbul'a diyor. Ve Abdurrahman Vankuen adındaki o imam bir mektup yazıyor Sultan II. Abdülhamid'e. Yıl 1906.
Tabi mektubu Sultan II. Abdülhamid'e takdim ediyor Hacı Muhammed Ali Batumlu. Sultan çok memnun oluyor ve Abdurrahman Valkuyer'i İstanbul'a davet ediyor. Abdurrahman Valkuyer İstanbul'da bir talebesiyle birlikte halifeyi ziyaret ediyor. 2 yıl Osmanlı ülkesinde kalıyor, hacca gidiyor. Tüm masrafları Sultan II. Abdülhamid tarafından karşılanıyor. Tam dönecek, Çin'e dönecek. Diyor ki Sultan II. Abdülhamid, benden bir isteğin var mı diyor. O da diyor ki ben sizden alim istiyorum. Burada İslamiyet'i Çin'de anlatacak, bizi irşad edecek alim istiyorum. Sultan 6 alim tespit ettiriyor ama Osmanlı maliyesi sıkıntıda olduğu için 2 alim gönderilmesine karar veriliyor Çin'e. Birisi Ezher mezunu Ali Rıza Efendi, bir diğeri de Bursalı Hafız Hasan Efendi. Birisi Arapça hocası, birisi hafız. Diyor ki imama, sana müftü lakabı veriyor. Eskiden İslam dünyasında bir kişi müftü olabilmesi için halifenin izni gerekirdi. Sana diyor müftü lakabı veriyorum. Sen git, arkamdan ben hocaları gönderirim diyor. Hocaları gönderirim deyince bir de mesaj götür diyor. Kime? Çin İmparatorluğu'na. Çin o zaman bizim Mondros mütarekesine benzer bir süreç yaşıyor. Batılı emperyalistler Çin'i işgal etmişler. İmparatora ne gidiyor? Bugün Çin'in nüfusu 300 milyon. Ama Osmanlı'nın nüfusu 30 milyon. Eğer Osmanlı'nın nüfusu Çin gibi 300 milyon olsaydı diyor Sultan Abdülhamid, ben batılı emperyalistlerin başını ayağımın altına alır ezerdim diyor. Ve o dönemde Çin'de en büyük tirajlı gazeteyi Müslümanlar çıkarıyordu. Pekin'de 50 cami vardı. Ay Po Po Yurtsever gazetesinde 3 gün halifemiz yiğit bir insandır diye bu haber çıkmıştır. Şimdi Çin'e gidiyor Hoca Efendi, Çinli Müslümanları topluyor Pekin'de. Diyor ki halifemiz bize 2 tane hoca gönderecek, söz verdi diyor. Herkes gülüyor. Niye gülüyorsunuz diyor, hocalar sizden evvel geldi diyorlar. İşte Osmanlı böyle gönderdi. Ve o hocalar orada Pekin'de 2 medrese açıyor. Birisi Darül Hamidiye, birisi Darül Hidayet-i Hamidiye. O medreselerden birisi hala cami mektebi olarak komünizm döneminde bile devam etmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Çin'de, yani şu Budizmle ilgili Çin'den, Doğu Türkistan'dan değil, bize 50 talebe gelir. 50 talebe Türkiye. Bir kısmı üniversitelerde okuyor, bir kısmı medreselere girmek istiyor ama medreseler kapatıldığı için olmuyor bu işler. Değerli arkadaşlar, Singapur'da Sultan Abdülhamid'i görüyoruz. Her yerde Sultan Abdülhamid'i görüyoruz. Misyonerler, yani Hristiyanlık propagandası yapan insanlar bakıyorlar ki İstanbul çok önem kazanıyor. Kendi yayınladıkları kitaba Darül Hilafet'e basılmıştır. Yani hilafetin merkezinde basılmıştır yazıyorlar. Halbuki hiç ilgisi yok. Yani şu mesajı vermek istiyorlar. Biz sizin merkezinizde bile birçok şeye hakimiz. Peki 2. Abdülhamid sonrası ne oldu? Bütün o coğrafyalardaki Müslümanlarla Abdülhamid Müslüman diye ilişkilerimiz kesildi, biliyor musunuz? Ve şunu da söyleyelim, 1911 Lucknow
Hindistan'ın, şu anda Pakistan'ın şehrindeki misyoner kongresinde Samuel Zinemer, Amerikalı Yahudi asıllı misyoner başkanlık yaparken diyor ki, artık şükür ayinleri yapmalıyız diyor. Abdülhamit tahttan indirildikten çok sonra. Diyorlar ki neden? Diyor ki Sultan II. Abdülhamit tahttan indirildi, İslam dünyasının beli kırıldı diyor. Onun için Sultan Abdülhamit gerçekten çok çok önemlidir. Keşke Sultan Abdülhamid'i batılı kaynaklardan okuyabilsek. Yıllardır bize farklı bir Abdülhamit portresi çizildi. Hatta 1909'da o tahttan indirildikten sonra yayınlanan, ki internette de var, o kitaplarda Sultan'ın hiç namaz kılmadığı iftirası atıldı. Sultan'ın camiye neyle girdiği, çizmeleriyle girdiği, sandalyede oturup imamın namazı kıldırması beklendiği iftiralar atıldı. Dini kitapları yaptırdığı iftirası atıldı. Halbuki birçoğumuz bunu okumuştur veya annesinden babasından bilir. Bizde dini kitaplar eskidiği zaman toprağa gömülür ya da yakılır, külü toprağa gömülür. Yani bu bizim bir geleneğimiz. Bunu bahane ederek Sultan II. Abdülhamit dini kitapları yaptırdı. Sultan II. Abdülhamit sansür uygulamıştır. Niye uygulamıştır? Mesela dini bir metinde bile kasıtlı yanlışlık varsa uygulamıştır. Ve Osmanlı Devlet Matbaası dışında Kur'an-ı Kerim'in tabına, basımına izin vermemiştir. Çünkü İngilizlerin, Rusların bazı ayet-i kerimeleri çıkardığını bilmektedir. İranlıların bazı ayet-i kerimeleri çıkardığını bilmektedir. Onun için sansür uygulamıştır. Onun için demiştir ki devlet matbaasında basılacak. İslam dünyasında Sultan II. 150 binden fazla Kur'an-ı Kerim dağıtmıştır. Birçok mektebin topluca Kur'an-ı Kerim ihtiyacını karşılamıştır. Artı bunun basın masrafları dışında nakil parasını da o ödemiştir. Sadece Güney Afrika'ya 3000 civarında Kur'an-ı Kerim gönderdiğini arşiv belgesiyle bizzat ben gördüm. Dini kitaplar göndermiştir. Eğer Cape Town'a gideriniz varsa ya da gidecek olanınız varsa, oradaki camilere gittiğiniz zaman Sultan II. Abdülhamid'in gönderdiği İmam-ı Azam Hazretleri'nin kitabını göreceksiniz orada. Osmanlı matbaalarında basılmış. Onun için ecdadımız oralara mührünü vurmuştur. Şu anda Seylan'ın en büyük okullarından birinin adı Sultan Hamid Koleji'dir. Biz daha Sultan Abdülhamid'i tanımadan Sri Lanka'da Sultan II. Abdülhamid'i araştırma enstitüsü kurulmuştur. İlme de çok düşkündü. Pastörü kim pastörün parasını kim karşıladı? Sultan II. Abdülhamid karşıladı. Dünyada ilk 3 Kudüs hastanesinin birincisi Paris'te, ikincisi Odessa'da, Rusya'da, üçüncüsü İstanbul'da açıldı. 20.000 altın gönderdi. Mavzer silahını bulan Mavzer'i Sultan II. Abdülhamid finanse etti. Morse alfabesini bulan Morse'u Sultan II. Abdülhamid finanse etti. Bazılarının Morse etse de bu böyledir. Bakın son olarak şunu söyleyeceğim, bitireceğim. Şimdi hep diyoruz ki eğitim Osmanlılar döneminde ölüydü diyoruz. İşte modern eğitim çok gelişti falan. Şimdi genç arkadaşları çok görüyorum. Ben de doktora yapmış birisi olarak soruyorum şu anda. Herkes kendine bu soruyu sorsun lütfen. Kaç kişi bir dilde hem kitap yazabilir hem de tercüme yapabilir? Sultan II. Abdülhamid döneminde lisede bir öğrenci en az 3 dilde
Farsça, Arapça, Fransızca kitap yazabilir ve tercüme edebilirdi. Liseli olup da kitap yazmayan yok gibidir. Şimdi efendim çok kişi okuyor. Evet çok kişi okuyor ama ne okuyor acaba? Bir meşhur adam var, anarşist. Türkiye'nin ilk anarşistidir o. Baha Tevfik. Tüm materyalist filozofların, düşünürlerin kitaplarını Türkçe'ye tercüme etmiştir lise talebesiyken. Zaten liseden sonra da ölmüştür. Evet. Şimdi o bir mizah dergisi. Son olarak onu söyleyeyim. Mizah dergisi çıkarmak istiyor Baha Tevfik. Affedersiniz, Eşek adını vermek istiyor dergisine. Fakat sansür engelliyor. Eşk adıyla izin alıyor ve ondan sonra bir şerpe koyuyor, eşek oluyor. Sonra onu kapatıyorlar, Eşek Daktilo'da yazıyor, derginin adı El Malum. Siz biliyorsunuz değil mi? Diyor. Onu da kapatıyorlar, eşeğin kulakları var, derginin adı yine o. Yine o. Onun için arkadaşlar, eğer Osmanlı'nın son dönemini bir gecede cahil kalmasaydık, son dönemini iyi okuyabilseydik, bugünkü birçok tartışmayı yapmayacaktık. Sözlerimi bununla bitireceğim. Kitaplarımı Çamlıca kitap standında imzalayacağım. Efendim, ilgilenmek isteyen arkadaşlarımız varsa gelelim. Evet, kısa soru alacak, bitireceğim. Evet, buyurun.